Todos amigos muy buenas a todos amigos de YouTube, estamos aquí con un nuevo video y esta vez no va a ser de Minecraft porque solamente que me ven en Minecraft, pero no va a ser de Minecraft, solamente va a ser para preguntarles dónde yo puedo, aquí tuve un poco, dónde yo puedo conseguir la capturadora el gato. He estado, no he estado buscándola, pero he estado tratando de buscar en la de esto y lo único que me sale es este de esto, pero no me dice la tienda. Pues por favor me pueden decir dónde encontrar esa de esto para hacer mejor el canal, para mejorar el canal y bueno, pues solamente les decía para mejorar el canal de eso. Como saben, no soy tan bueno. Pues no soy tan bueno. Yo solamente quiero preguntarle para ver si saben dónde está esa cámara que la necesito. Bueno, pues nada. Solamente lo hacía para eso. Espero que me puedan decir. Bueno, sin nada más que decir. Adiós. Bueno, lo que te iba diciendo que adiós. No, eso era lo único que les quería decir. Pues nada más. Bueno, perdonen por el excelente corte. Bueno, pues solamente eso les quería decir que si sabían dónde estaba la capturadora esa, que la necesito mucho, ya se lo he dicho como 1000 veces. La capturadora la necesito, yo se lo voy a decir de nuevo. Ya estoy cansado de decirlo, pero la necesito un montón para que mis videos se hagan mejor. Bueno, pues sin nada más que decir, hasta luego. Adiós.